Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect
those of the official policy or position of the company in its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyakamu sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, pagkabikulana, hindi man ako gwapo, ang sakundagan, dinubuhan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, syudad din Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo? Kung sisay Luzon, Visayas, Mindanao, world. sa pinaka Good morning! Magandang umaga po. September. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes oy Fly Day. Petsa 19 na po kita ngunyan kang bulan na Disyembre taon 2025. Terangal daw na sana. Limangal daw na sana. 5 o
Pasko na! Sincha ko. Sabayan po nindan sa indong lingkod sa oras kita 7 to 8 mag-uri-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Uy naman po sa may mga kompleanyo ngunyan, December 19, 2025. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Di ngunyan kaliwat kanan ang mga Christmas party. Ngunit po ang tandaan po nindo. Pag day po kamo imbitado, day po magduman. Day po magduman. Pag day po kamo imbitado. Tama kasupog. And syempre mga tugang, day po nindo paglingawan sa roko pantugon iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man tabi kibang maingat kan sa dirita kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na po kamo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po nakakaram kaya. Amen! Thank you Lord! Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, sarabay po kita. Amen! Serbisyo asin reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. An sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Kanyang pungal daw kita ng Biyernes Friday, December 19, 2025 sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po ngini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po, tabing ini. Oy, psst. Net TV. Patulog-tulog si Baby Love. Gari na po yatin sa Christmas party kasubanggi. Good morning tabi Ma'am Leslie. Kay Ma'am Lourdes Lumagi. Good morning tabi, Merry Christmas to all Bicolano from Quezon City. Maray na aga po sa pamilya ko sa Malolos. Happy birthday kay Kap Nardito Carpina. O birthday ko niya ni Kap. Diyan sa Malolos, Malinaw, Albay. Good morning. Napuyat si Baby Love kasubanggiya. Gari na ki Christmas party ni.
Baby love. Yan. Ano tabi, baby love? Nabunot ka lamang kasubanggi. Ano, imbitado ka duman? Ay, baga sabi ko ha, pag day tabi imbitado, day magduman. Day magduman pag day imbitado. Ika, baby love, imbitado. Eh, maurag imbitado da. Imbitado si baby love ba? Lang day nabunot da. Day da siya nabunot. Day nabunot sa parapol. Uy, kumusta? Mapasko na baga tabi. Ano lamang ang sabi, sumakarumdum sana. Problema, day ka man marurumduman ngunyan ta rayo pang eleksyon. Iyan ang realidad. Day ka man marumduman na rayo pang eleksyon. Uni baya tabi mga tugang ilinga po nindo, sarong lalaki ang day nabunot sa Christmas parapol nagwala. Nagwala tabi Ma'am Mitch Apiman Rivero. Sarong lalaki na day nabunot sa parapol sa mga Christmas party. Pani ng gobyerno ang Department of Budget and Management nagpaluwas na po ni na circular para po sa pagtaonin productivity enhancement incentive kaya ding PEI para sa fiscal year 2025. May 5K na naman sa mga kawani ng gobyerno. Paldo na naman. Igwa ng SRI, igwa pang PEI. Ano daw tabi ka ni Boss Berta Monse Orense? Maray ka ni kawani naman kita ng gobyerno. Igwang mid-year bonus, igwang year-end bonus, halos yaw na sa indagabo. Igwang anito, igwang PBB, igwang SRI, uyan na naman, may PEI na naman. Amog-amog tabi, Boss Bert. Maray ka ni magpa-motor trade. Boss Bert! At sa mga kawani ng gobyerno, magpa-motor trade ka mo! Jackpot! Paldo-paldo sa mga kawani ng gobyerno ta. Uni pa, maray pambareta, dumana naman tabi ini sa mga kawani ng gobyerno. Ang Palasyo Malacanang mga tugang nagluwas na po nin Memorandum Circular number 111 sa pagsususpindi po kang trabaho sa gobyerno puon po sa December 29, 2025 sundo January 2, 2026. Ay, Diyos ko! Kamo na sana ang pinakamaurag na linalang sa ibabaw ng kinabahan. Paano kita kayo ni Tabi, Boss Bert? Arog na sana kita kayo ni. Kaya gusto ko naman sa masunod maging miyembro kang kaya maglawag naman sa kawani ng gobyerno. Ling mo na yan. Pagka-receive nga kang mga incentive, mga bonus-bonus sa mga kawani ng gobyerno, ang mabintahon nga ngunyan, boss, mga beer house. Iyo Iyo. Maduman tabi, Boss Bert, kay Baby Love. Nahiling mo, nene. Baby Love.
Iling mo na iyan. Si Baby Love, puyat ka subanggi. Boss Bert. Si Baby Love, naki-Christmas party ka subanggi, puyat. Para halat. Day siya nabubunot sa parapol. Ito pala, day mansungaran niya duman sa Tambyulo. Nuragan si Baby Love. Pagilingan niya duman sa Tambyulo. Wala sungaran niya. Nagwala. Nagwala si Baby Love. Nagparahalat niya ako. Maaga na ako naguli. Ito pala, day masungaran ko duman sa Tambyulo. Ano ka mabubunot na wala man duman sungaran mo? Pangyari sa mata ko. Oy, mga tugang, so 16 na mga pulis na nag-irinuman duman sa loob kag opisina ninda. Diyan sa Eastern Samar. Sinibak na sa pwesto. Nag-Christmas party tabi, Boss Bert. So, mga sabi kang barkada ko, nag-Christmas party nga, so PNP Police. Duman sa Indang Police Station, nag-irinuman duman sa loob kang Police Station. Tapos nako ang gikudak. Oto baga. Siniribak. Bawal palan mag-inom dyan. Bawal palan mag-inom dyan sa loob kang opisina kang PNP. Nailing mo na yan. May video ki pa nga ni, so naagyan ko nga ng police station, may video ki pang biyo sa loob kang opisina. Tapos buro yung buyong na sa mga pulis, nagrawa-rawa sa sarong pulis, buro bit-bit pa sa sarong red horse. Pangyari. Ayun na. Ayan tabi mga tuga sa tuya. Maupustado yun, paingura ko. Ay nako. Dahil bali basta uni magayon na mga bareta ini para po duman sana sa mga kawani ng gobyerno. So sa muya, arog sa muya mga sa broadcast, di bala man kamo sa buhay nindo. Bata pag-arog kayo ni Baga Boss Bert, tarayo pang eleksyon, dahil man kita na narurumduman, siyempre aloy pama. Ka man bistado ngunya. Mamimidbid ang kakayan kung madali ng eleksyon. Papudan tadong yan si Boss Bert. Kay puwanta ngayon ito. Pero ngunya na pudkeni, ngunya na arayo pang eleksyon. Huyo ka! Irak man sa mga pulis iyo, hindi kunday man siguro baka nag-aram mo pa ang mga Christmas party kan mga PNP, tigigibo man sa nadya sa mga police station. Ang minsan dyan sa luwas, maralag sa nakikanopi. Iyo, ang problema baka naguran, tapos nagralaw duman sa opisina, duman nag-irinuman. Ay, bawal pala. Name. Yugo-yugod man. 16 na pulis. Kasabay sa COP. Di ubos duman sa pulis. Ang luwas kayan tabi, Boss Bert. Pulis kiti niya. Pulis kiti niya. Inay ko po. Sige, alas 7:22 na sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamunan magiging kamugtagan kang panahon tama Pasko na. So mga nag-ara Ginaldo. Nganing maraman ta kung kumusta naman, ano naman ang mga weather system na nag-aapektar sa tuyang unya. Yo. Yan na sa Pag-asa. Ano daw pamasko sa tuya kang Pag-asa? Hoy, Pag-asa tabi. Good morning, Pag-asa. Good morning, madam. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone ang buong Mindanao at ito po ay inaasahan pa rin magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao. Samantala, yung Northeast Monsoon o Amihan ay patuloy na nakakaapekto sa Northern Luzon o Hilagang Luzon, habang yung Easterlies naman ay nakakaapekto sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. Para nga sa pagtaya ng
Sa ating panahon, nasahan natin ang maulap na papawrin na may mga pag-ulan pa rin ho at pagkidlat pagkulog dito sa Bicol Region maging sa Quezon Province at Aurora. Yan po ay epekto ng easterlies. Samantala, yung mga pag-ulan na dulot ng amihan ay patuloy na mararanasan sa buong Cagayan Valley Region maging dito po sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Sa natitirang bahagi naman ng Northern Luzon, nasahan natin na isolated light rains o pulupulong mahihinang mga pag-ulan dahil din po sa amihan at of course makakaranas pa rin ng may kalamigang panahon lalong-lalo na po sa madaling araw at gabi. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, nasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawrin. May chance na lamang ho ng mga localized thunderstorms lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 23 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio ay malamig pa rin po, 16 to 23 degrees Celsius. Sa Lawag po ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Legazpi ay 25 to 30 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay from 22 to 26 degrees Celsius at sa Tagaytay ay 22 to 30 degrees Celsius. Makakaranas rin ng mga pagulan ng Eastern Visayas dahil sa easterly. So saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutan magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa natitirang bahagi pa ng Visayas, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawrin, may chance lamang ho ng mga localized thunderstorms. Dito naman sa Caraga, Davao Region, maging dito po sa Palawan Province, kasama po pala ang Palawan Province, sa inaasahan nating magiging maulap sa araw na ito at mataas ang chance ng mga pagulan dahil sa Intertropical Convergence Zone. Sa natitirang bahagi naman ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawrin at kung may mga pagulan man po ay mga isolated lamang po o mga localized. So hindi po ito widespread o malawakang mga pagbuhos ng ulan. Pero dito sa eastern section ng Mindanao at sa Palawan Province ay inaasahan natin ang mga pagulan sa halos malaking parte po ng araw na ito. Yung mga pagulan ay mararanasan doon dahil sa Intertropical Convergence Zone. Sa pagtayo ng ating temperatura sa Davao ay 24 to 31 degrees Celsius ang inaasahan. Gayon din sa Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Tacloban, sa Cebu ay 26 to 32 degrees Celsius. Gayon din sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius. At sa Kalayaan Islands ay 26 to 31 degrees Celsius. Wala rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat at sa kasalukuyan, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon sa malaking bahagi ng ating karagatan. Pero dito sa Northern Luzon at sa eastern section o eastern seaboards po ng Central Southern Luzon, maging ang Visayas, ay inasahan natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan. Kahit ingat pa rin ang ating manaragat, lalo po yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin today is 6:15 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:31 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV. Sa pagkatulog mo, asin sa pagmaka. O yan tabi mga tugang, mga kabayan, ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ay TCC Easterly sa kaamihan ang nagpapauran sa satuya. Yo. Sige basta aron kay ni bagang bulan. Aramta na yan. Permisa na kita magdaratabi nin panangga sa oran ano. Bawal ngunyan magkasakit tabi. Sir Max Biron, good morning. Salamat sa suporta. Yo, Ma'am Pebulata. Good morning, man. Alas 7:27 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Salamatan tanan mo sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Ikaan burak ni sa mong arwa, magayunon. Mga tugang
ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidorm, boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Eileen na Merry Christmas. Ingat po, Permi. Siringman mga tugang, ang programang inidara po sa tuyang ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. Birthday niya kasudma. Yan, belated happy birthday sa imo Ate Glenda. Siringman mga tugang, kasabay taman dyan si City Councilor Renier Buruse. Sa gayon mo kami Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Kapos Bilo kang bagong malinaw. Ika na talaga. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela. Ika ang burak ni sa mong banwa. And syempre yaon dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto Bako sa Witing, ha? Mahiling ka. Dakupon kamo kang pulis pag nagtaya kamo sa Witing. Siyempre, ang programa nga nidara po sa tuya kang Best Cafe Green. 6-in-1 coffee. Best Cafe Green. 6-in-1 coffee. Salamat! Ayan ang natug nga bayan sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Maraming salamat po! May gusto ka sa kuya, sabihin mo na Alas 7:30 na. Kan sa tuyang Philippine Standard Time. Ma'am Kasim Luz, good morning. Dahil po mag-arali Mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa indang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa indang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik po kita mga tugang sa programa alas 7:32 na sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, open for transient po sila. Madali sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Buruse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, ABC President Cap Art Abela.
Sabay tama ng Kapos Biloloto Outlet, asin ang Best Kape Green 6-in-1 coffee. Salamat! Mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Ako man po giraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Manyan po ngal daw kita ng Biyernes. Friday, pizza 19 na po kang Disyembre taon 2025. Sundo kita alas 8. Kaya papigala tabi, boss sa Your Honor Roy Balbirina, kang Huban Sursugon, good morning. Papigalata? Doro diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Sumayaw ng cha-cha. Lalo ko Sige tabi mga tugang, good morning ko, good morning kay Your Honor Roy Balbidina dyan sa Huban, Sursugun, ang masunod ng alkalde dyan sa Huban. Ining sa kuyang barkada na si Municipal Councilor Roy Balbidina. No daw king may pamasko man lamang ini. Oy, Ma'am Kasim Luz, arog ka ini. Nag-attender ka mo sa mga Koro Christmas party. Pag may Christmas party magatabi, igwaki mga puro parapol. Halimbawa, so sa indong opisina, may pa-Christmas party, di subusing nindo, nagpipreparar man yung mga panghuro regalo baga. So mga ngaya, may parapol nga, kiti parapol ta ngayon ng electric pan, rep, rice cooker, o kaya washing machine, television, diyo. Kasubanggi, nag-attender si Baby Love. Gari piroton ka pa, Baby Love, ha? Si Baby Love tabi, Ma'am Kasim Luz, naki-attender ka subanggi sa party. Tinapot ko, imbitado ka. Yuda, imbitado siya. Dipisil na pag day ka imbitado, day ka magduman, makasupog bagayo. O, di imbitado man da si Baby Love. Kudi, nagparahalat kang rapol. Nagparahalat kang rapol. Dahil siya nang gana. Dahil nang gana. Ang ginibo ni Baby Love, nagwala. Nagwala mga tugang si Baby Love. Taday siya nabunot sa parapol kasubanggi. Inaresto kang pulis. Nagwala, nagparibok sa parte. Inaresto mga tugang si Baby Love kasubanggi kang pulis. Yukon mo yan na dahil siya nabubunot. Ngunya, pagka-aresto kang pulis ay yata, nagwala nga ni. Nagparibok. Nagparibok sa Christmas party si Baby Love. Ngunya, pakadarhado man sa PNP, di naman man kang sa iyang boss, si Baby Love. Kinumusta? Baby Love, kumusta? Priniso. Linog sa prisuan. Nagparibok nga ni, nagwala. Taday siya nabunot. Ito palang tabi, Madam Kasim Luz. So, ngara ni Baby Love, dahil man duman sa Tamyulo. Paano kaya manggana? Dada ibang palang duman sa Tamyulo sa pagara. Diyo. So, boss ni Baby Love, nagdaman sa presinto. Nakiulay naman sa pulis na paluwason si Baby Love. Sala da kang coordinator kang party. Tagari, nawidling yata pangaran ni Baby Love. Then nakalag naman sa Tamyulo.
ginibok ang boss ni Baby Love. Kinauron sa pulis. Nga, dahil paluwasan na ngayon yan si Baby Love ta. Dahil man niya kisala ya. Ang may sala ngaya, so coordinator ngaya kang parte. Ta, gari ngaya nawidling so pangaran ni Baby Love. Nagpaparalat pa lang si Baby Love na maapod sa rapol. Dahil man pala maapod tabi Ma'am Kasim Luz. Ta, yun na nga niya. Dahil man so pangaran niya sa Tambyulo. Pinaluwas. Tinawanan na sa ng premyo kang busta. Sala kang so coordinator kang parte. O kaya kamo, kung day kamo mabunot sa mga parapol, diyan sa mga puro parte nindo, i-verify nindo. Ilingon nindo sa Tambyulo. Na baka tabi day sungaran nindo duman sa Tambyulo. Talagang day magkamo mabubunot. Kung dai patabi Manong Bronx, kung dai pa nagwala si Baby Love, dai na-discover na so pangaran pala ni Baby Love duman sa parapol, dai man linag duman sa Tambyulo. Ora sa Tambyulo so pangaran ni Baby Love, ang ginibo ni Baby Love ta nagparahalat biyo na agahan. Nagwala duman sa parte Kasubanggi. Sain nga yan na parte Kasubanggi. Sa mga parapol, tabi Manong Bronx, igwa ki rep, igwa ki washing machine, igwa ki oven toaster, may fryer, may electric fan, may telebisyon. Ibata si Baby Love, gustuhon kayo na igwa naman siya ki TV. Ang problema, naubos na paingurag sa parapol. Paingurag sa parapol. Ayaw, awyaong ka dyan sa Boston. Une, nakulso pig parapol. Ang problema, maski saro, dahil lamang nabunot, maski sa consumption price bagatabi Manong Bronx sa pigapol. Ngaya, mabunot ngaya kita kisampulo para sa consumption price. Maski nasa na duman sa consumption price, dahil pa nabunot siya. Nagwala si Baby Love sa parte. Di siyempre nagkaribok. Pinick up kang pulis na may pulis doon. May pulis. Sabi baga kang COP, dapat permi yaon ang presensya kang pulis. Di may pulis doon, pinick up siya. Di nara sa PNP. Na nagparibok, nagwala. Taday siya nabunot sa parapol. Diyo. Di gari so coordinator kaya subusing ni Baby Love, gari nagduda man. Digya daw kaya sa Tambyulo. Pinahiling sa Tambyulo, pigrulwas duman sa mga, yaon duman na, dahil nagkaburunot. Pigsaro-saro sa mga pangaran. Wala man duman sa pangaran ni Baby Love. Nahiling mo. Kaya nakonsensya so bossing ni Baby Love. Dumi naman sa PNP. Sabi naman sa PNP, paluwasan na si Baby Love. Tading sala yan. May sala so coordinator. Siguro so papel na isinubmit ni Baby Love. Dahil na ilaog naman sa Tambyulo. Irak na. Kaya pag mata ko ngunyan, pag abutig di sa studio si Baby Love, nataya ko tumapulaw ng mata mo. Naagaan nga ako, boss. Kadi yo. Okay, so maray kong araw kaya kung dahil pa nagwala si Baby Love, dahil niya naarama na dahil man pala siya duman kasabay sa Tambyulo. Oh, paano ka man agad mabunot duman? Dahil masugaran mo duman. Oh, di may panibago na naman kamong naaokdan sa pangyayari tabing ini. Okay, sige. Digdi kita sa magayon na barita tabi Manong Bronx na naman.
Magayon na bareta ini para po naman sa mga kawani ng gobyerno. Ma'am Joy Cargulyo, ikaw ba ay isang kawani ng gobyerno? Kung hindi, patayan na yan na tigdadangog mo. Taday kakabali digdi. Ano na sa mga nagkakurubrakan sa tuya mga kawani ng gobyerno? So, pagkani. So, year-end bonus, yun na de, na naresibi na ninda ang kaakibat kan year-end bonus, good for 1 month na salary. Halimbawa, kung ang sweldo mo, 10,000 sa sarong bulan, igwa ka man ni 10,000. Yeah. So, year-end bonus. So, PBB, igwa pa. Yeah. May PBB pa. Uni na. Igwa na naman tabi kipigapod na Productivity Enhancement Incentive o kaya ining PEI para sa fiscal year 2025. Ang Department of Budget and Management po nagluwas na po kay circular para po sa pagtao kaining pigaapod na Productivity Enhancement Incentives. Basahon tayo ni. Matapos po na pinag-aprobaran ini kan sa tuyang presidente na si Ferdinand R. Marcos Jr., nagpaluwas na po ang Department of Budget and Management or kaya DBM ng circular letter number 2025-13 para po ipaaram sa gabos na ahensya kang gobyerno ang patuloy na pagbibigay ng Productivity Enhancement Incentives o kaya ining PEI para sa fiscal year 2025. Sabi digdi, bawat kwalipikadong kawani ng gobyerno ay makakatanggap ng guys simula Disyembre o kahit ngunyan kapitsa 15 pa pala puon pitsa 15 maaari nang ibigay simula December 15 alinsunod po sa patakaran na nakasaad po sa Budget Circular number 2017-4. Ibig sabihin ngunya na mga simana, ngunya na mga aldaw. Yaw na ini sa mga ATM. Sisayan mga saklaw. Saklaw po kang PEI ang mga sibilyang empleyado ng national government agencies, state universities and colleges, government-owned or control corporation o kaya GOC na nasa ilalim po ng DBM, mga local government units. Nako, igwa na naman. Local water district. Pati na po ang mga military at uniform personnel. Wow! May plus 5 kika mo, ha? Okay, sige. Ang 24 bilyon pundo ng PEI para sa fiscal year 2025, abay na kayo ni. Para basahon tayo ni. Primate. May additional na naman na 5K sa mga kawani ng gobyerno. Manong Bronx. Kasubanggi duman sa LG Unite kang tabako pig-anonsyar na ni Mayor Ray Bragais para duman sa mga regular employee kang LGU tabako makakareceive nin 20,000 pesos na SRI. So mga regular employee 20,000 ta aprobado na mga tugang kan sanggunian panglunsod kan syudad nin tabako. So mga regular employee yan. Plus, suni na, magayon manabareta sa mga job order kang LGU tabako
base po duman sa memorandum man na pinagluwaskan sa tuyang presidente, makakatanggap man nin 7,000 pesos so mga job order kang LGU Tabaco City. Ha? Nakasabay man sa job order. Pero ang paldo-paldo digditabi manong brong sa mga kawani ng gobyernong mga regular. Igwa ng mga bonus-bonus, igwa pang SRI. Uni pa, igwa pang PEI. Sus Maria, paldo-paldo adi. Pero padabaon kamo kan sa tuyang gobyerno, pero minsan so iba sa Indo ng mga kawani ng gobyerno, kamo dahil lamang kamong konsensya. Maralaw kamo sa opisina nindo alas 9, mauli alas 11, minsan dahil naglalaog. So iba nga na dyan dahil naglalaog, sige sa ang sweldo. May midbid nga na akong empleyado kawani ng gobyerno, maapat ng taon dahil man naglalaog, sige sa ang sweldo. Jesus Maria, nakiling mo na iyan. Iyon ang pinakamaswerte sa ibabaw kang mundo. Dahil ka naglalaog sa opisina, dahil ka nagtatrabaho sa gobyerno, pero ang sweldo mo, pati sa mga insentibo mo, amog-amog manong Bronx. Inay ko po. Sana makonsensya man tabi ka. Sana tabi makonsensya man ka mo. Hilinga na nindong mga benepisyo na hindi ni. Tapos ka mo, kira, halos 4 na taon na dahil naglalaog sa opisina. Tapos uni. Kumpleto ang sweldo, kumpleto ang benepisyo. Wow! Malapasan na kung ako ang amo mo, Inda. Bagadeta ka dyan, binitay dyan sa puon kang mangga. Diyos Maria, so, ini dapat ang mga tao na dahil ka rin mga konsensya. Dahil ka rin mga konsensya. Antig sa sweldo ninda sa mga buwista. Hali sa satuya. Antig sa sweldo ninda tabi ng mga kawani ng gobyerno. Hali man sana sa to. Tapos dahil siya nakakonsensya na dahil siya nagtatrabaho, dahil siya naglalao. Kumpleto ang sa iyang sweldo, kumpleto ang benepisyo. Inan mga maurago na ibiritay dyan sa flagpole. Sana makonsensya na sana. Pero sabi ko na nga sabi ko tabi manong Bronx, in the spirit of Christmas, ceasefire mo na ako. Ako sabi ko sa bagong taon na kita naman. So mga issue next year pag-urulayan ta iyan. Next year na bako ngunya na Pasko. Palampason taman mo na ngunya na Pasko tabi December rain. Mampibulata ang mga arog kaya. Palampason tamo na. Para sa espiritu po kang Pasko. Magbigayan, magmahalan. Ang problema sa tuya, tawara man kita. Dahil man sa tuya, kinagmamahal. Maling mo na. Sabi ni Ma'am Joy, good morning databi Sir Mox. Pabati man databi si Ate Luz Kasim. Ninha, ay birthday mo nga dyan tabi Ma'am Kasim Luz. Ay sus Maria Joseph ka man. Ngunyan day ka naman mangimbitar. Birthday mo palang tabi ngunyan Ma'am Kasim Luz. Jesus maniniman si Madam. Di happy na birthday patabi. Ano lamang?
Batay ni si Ma'am Joy dahil manangingimbita. Sabi ni Ma'am Pebulata, Sir Manny, hapot ko lang, kuno rin man databi itao sa Christmas gift ni Mayor sa barangay. Ay, iyo na, papatao na baga tabi. Na, yaon na dyan ang kontrol mo niyan sa mga barangay officials. Iyo, atyan, dangog ka mo ta. Igo akong interview atyan, tabi Manong Bronx, duman sa 10 to 11 tang programa, may schedule akong interview kay Mayor Ray. At nganing si Mayor Ray nan makapagpaliwanag po duman sa basketball, pamaskong handog, ining mga pagkayan, iba pang mga issue sa syudad kan Tabaco. Dangog ka mo duman sa 10 to 11 may schedule akong interview ay kay Mayor Ray Bragais. Yo, dangog ka mo may mga nagruluwas, may nagsurulputan ng mga issue diyan kay Mayor Ray. Mas maray si Mayor Ray ang magpasabot. Mas maray si Mayor Ray ang magpasabot. Tang aning at least direktamente na nakakaulay niya. Nadadangog siya kan mga taga-syudad din Tabaco. Okay, sige. 6 minutos tabi bago mag alas 8 mga tugang. Saro pa, huni pa na magayon na bareta. Ang Palasyo Malacanang mga tugang nagpaluwas na Memorandum Circular number 111. Tulong 1. Suspendido na po. Ang trabaho sa gobyerno. Uni na naman. Iray ko po. Gari ka muna sa nang pagkini, gari ka muna sa nang pinakamasyurtihon sa mga government, sa mga kawani ng gobyerno, pinakasyurtihon na nila lang sa ibabaw kang kinaba. May Memorandum Circular number 111, suspendido na po ang trabaho sa gobyerno poon December 29. Sondo January 2, 2026. Sus Maria. Pagkatapos next week ang Pasko, pag pitsa 29, Lunes iyan. Lunes ang pitsa 29. Sarong simana. Hanggang Biyernes. Mabalik po mga tugang ang Kenny, mabalik tabi ang trabaho sa gobyerno pitsa 5 na kang Enero. Wow! Ano nga yung purpose Kenny? Ngani databing matauan man ki mga pagkakataon, ito na naman ang mga padabaon kan sa tuyang gobyerno sa mga kawani ng gobyerno para makapagbakasyon, makaibahaninda sa indang mga pamilya. Ngunya na Pasko. Asin, pagsabat kang bagong tao. Masiramon maging kawani ng gobyerno, adi. Pero sabi kasubang gini Mayor Ray Bragais sa pag-anunsyar niya kay itong mga matatanggap na mga biyaya kang mga government worker o kaya mga empleyado kang LGU kang Tabaco na ang pakakubra nindo kayang mga bonus na yan nindo iintriga nindo sa lehitimong agom nindo. Anong brong? Iintriga nindo, itaon nindo baka kaya kung kisay nindong agom itao. Merry Christmas! Malamig ang simoy ng hangin,
kay saya ng ba So pagiramdam ni Mayor Ray Bragues kasubang giduman sa LG Unite tabi Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Sabi ni Mayor Ray, duman sa mga empleyado. para bang Pag nakubra na nindo yung mga bonus-bonus nindo, iintriga nindo sa indong mga tunay na agaw. Baka kung kisay nindo maintriga. Pagabot nindo sa mga agom nindo, dahil man yan nagtao kay bono si Mayor. Nga ano nga ito nadangog ko mga ki Mr. Hulbutana na igwa pala niya kamo ki bonus. Otik nga ya kay ito. Ito pala, Manang Bronx, ito pala, inintriga sa bako man agaw, sa bako man tunay na agaw. Kabot-tobod nga kan ki Mr. Hulbutana. Fake news nga ito. Name, kita palugod so na fake news. Dahil ka mo magparadangog-dangog ngayon dyan ki Mr. Hulbutana. Mabubuklo sa mga empleyado adi. May nangyari na kan sa kuya. Sabi sa kuya ngayon pa di dahil mo na ngayon pagpara bareta iyan na mga arog nga kanta batang nga si misis nga nagdadangog sa imo. Ang paguli ko ngayon pighagad na tulo sa kuya kaya ngayon pa di dahil mo na ipagbareta kaya imbis ka di aram kuta ni misi yugod mo Ling mo na talaga ini mana. Oy, so sa tuyang pamaskong handog sa pet sa 24 na yan, ano? So mga mahabol patabi, pwede patabi, ano? So mga mahabol pa na gusto man mag-share kan sa indang diit na blessings, maki-message na lang po sa kuya, kay po ang tapay yan, ano? Importante tabi, bagas, dilata, noodles, saka kung ano pa na pwedeng pagurarampangan lamang kan sa tuyang mga tios na pamilya, although tios man kita tabi pero mas may tios sa tuya, you know? So maki-message na lang po sa kuya kung anan mabaro-baro tayo manan ipapanaota, you know? Sa tuyang pamaskong handog 2025 taon-taon taman yung bigigibo, you know? At least once a year makapagmaman lamang kita ki mga tios na pamilya sa paagi po kayan napag-share taman kandit na blessings na sa tuyang na recipe. Tandaan po nindo na ang nag-share kang blessing ang sabi pag nag-share ka sa imong blessings ang balikan siksik, diglig at umaapaw. Oy, alas 8 na. Mga tugang, mga kabayan, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong Biyernes, Friday! Pitsa 19 na po kang Disyembre taon 2025. Birthday ngunyan ni Ma'am Kasim Lu. Sa pangaran yan, kasamuyang General Manager Maestro Neil Adtuon, si SM Sir Tony, kasabay man dyan. Si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Si Ate Glenda ang satuyang City Vice Mayor, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela, sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat ma. And syempre sa Best Cafe Green 6-in-1 coffee, salamat. Ma'am SP Banyas, good morning. Oy, mga tugang, paaram na po muna sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. At yan ha, 10 to 11 duman sa 107.7 radyo natin tabako kita. Yes. Sa Lunes naman mga tugang, happy weekend. Iringat po kita kabos ha. Adios amigos. Domo, arigato. Bye-bye.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.